lato w Polsce mamy naprawdę gorące i wszystkie bociany wracają do kraju, no to jestem. Do kolejnej walki chciałem wyzwać potężnego włodarza, absolutną legendę tej federacji i chyba najmocniejsze wyzwanie, jakie mógłbym sobie wyobrazić, ale Boxdel był zajęty, więc wyzywam Ciebie, Wojtku. Ta walka nie będzie o pas, będzie to catchweight, ale będzie to naprawdę bardzo ważna walka, ponieważ wyłoni najsilniej kopiącego bociana w Polsce. Dostajemy tą walkę tak naprawdę na ostatnią chwilę, ale mogę obiecać Wam, że w tym starciu nie zabraknie serca, charakteru i ktoś tej nocy dostanie łoskoszny wpierdol. Dawid, nie wiem co Ci przyszło do głowy, żeby wyzywać potężnego włodarza do walki, ale zaufaj mi, aż to był błąd. Przekonasz się o tym już 5 września. Wyzwałeś mnie do walki na ostatnią chwilę, nie mieliście pełnego czasu na przygotowania, więc umiejętnościami, ale w tej walce zwycięży charakter. Odkąd zadecydowałem, że zostanę zawodnikiem Fame MMA, zawsze chciałem walczyć o najwyższą stawkę. Rafonix to była tylko rozgrzewka. Teraz przyszła pora na mistrza.